Jadi, keubeutulan watée nyan kamoe baleueh gaji. Watée nyan keudè idéh kan ka jeuet keudè hantu, Teungku Hanif. Ya. Jadi kamoe rencana watée nyan lheueh gajian jak beulanja keunoe Peureulak. Beulanja makan lah. Ya. Jadi, pihak perusahaan disediakanlah moto untuk transportasi untuk jak beulanja karyawan keunoe Peureulak. Karena hana lé keudè idéh, ka jeuet keu keudè hantu, ka maté. Lheueh muprang lam kota watée nyan. Ya. Jadi dalam teungoh kamoe neuk grak-grak neuk jak u kota keunoe Peureulak jak beulanja, rupanya di saboh afdeling bak Lôn Tinggai nyan, ipeubaréh laju. Yue teubiet mandum ipeubaréh, ipeubaréh, beudiri. Siap, siap, jongkok, jongkok. Watée jongkok, tembak laju. Wah, jumlah mandum 45 droe, kawan. Tujoh droe nyang seulamat kamoe. Jadi, lheueh nyan beudôh, lôn nyang seulamat-seulamat, sapat manyét. Peuék lam moto, jak puwoe lah, jak mé rumoh sakét watée nyan, troh dalam siteungoh peurjalanan, iseurang lom ngon udeb. Payah éh lam manyét, teuma watée nyan, Teungku Hanif, hana yo teuh keu manyét. Ya. Nyoe inoe yue éh lam manyét, han tajeuet lé, Teungku Hanif, kayô teuh. Tapi watée nyan, éh balot droe lam manyét kamoe nyang ka biasa, Teungku Hanif. Ya, ya. Ban keujadian watée nyan. Jadi, keubeutulan na pasukan-pasukan geutanyoe watée nyan bah lheueh woe operasi idéh di PTP, di Afdeling 7 Barak Kaca Julok Selatan watée nyan. Ya, ya, ya. Jadi, nyang jiseutôt nyang keu awak woe operasi nyan. Karena awaknyoe bermukim watée nyan di Bumi Flora mandum. Jadi ka teupantau bak keamanan, ka teupantau watée nyan bak keamanan, ubena pasukan GAM watée nyan bermukim di dalam kebun. Ya. Di sinan meulindong. Jadi watée ditembak nyan kon pasukan GAM, karyawan. Ya. Ya, ban keujadian jih. Di saat ka dipeubaréh tembak nyan, awaknyoe hana lé meusaboh pih, ka igasée droe. Ya. Tinggai lah karyawan awak sie keutah. Awak Aceh mandum, awak Jawa hana lé. Arti awak Jawa watée nyan kasoe hana lé. Ya, arti jih droen sidroe saksi udeb, watée keujadian PT Bumi Flora, lebih kurang lagée. Geutanyoe mantong meunyoe dalam jalur nyan, saksi tanyoe nyoe di PT Bumi Flora nyan tanyoe, Teungku Hanif, kan? Ya. Dari rampas tanoh tanyoe jeuet keu saksi, sampai penembakan jeuet keu saksi. Ya. Di saat PT Bumi Flora watée nyan icok tanoh masyarakat, thon 90 lôn ka di PT nyang ka ijemput lôn, ka imé-mé sajan di awak PT. Ya, ya, ya. Lôn watée nyan lôn keureuja di perusahaan perkebunan cit di PT Patria kamoe di Sungai Raya. Jadi, pada dasar jih, ka keuneuk teuma, lôn dijemput di PT Bumi Flora, ilakée bantu lah, ilakée keureuja sama ngon jih. Ya. Teubiet lah lôn di PT Patria kamoe, tamong Bumi Flora watée nyan, karena rayeuk gaji inan ibi. Ya, jadi tahap pertama pekerja kamoe watée nyan di PT Bumi Flora hanya pembebasan lahan. Jadi nyang udeb pokoknya lôn sidroe teuk. Laén hana lé, nyang ka meuninggai sakét, nyang meuninggai tuha. Ya. Hanya keu lôn peugah bunoe, droeneuh salah sidroe saksi udeb kejadian PT Bumi Flora nyan. Ya, nah. Nyoe, nyan karena peue tanyoe di dalam, Teungku Hanif, kon ata tadeungoe gob peugah. Betul, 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 betul. Kon ata tabaca bak surat kaba. Ya, ya, ya. Ya, memang kejadian nyan ureuëng taturi mandum dan geutanyoe na di dalam nyan tateupeue kiban kejadian jih dan tatuoh kiban kejadian jih. Ya. Nyan ban Teungku Hanif watée nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi, lé penembakan nyan lôn ka payah plueng karena lôn ka baco. Lôn iseutôt sabe-sabe. Plueng lah lôn Kuala Simpang watée nyan keudeh, watée Kuala Simpang abéh. Bak plueng, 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 karena na ileumèe dalam keubon, teumèe keubon, lôb lom lam keubon. Jadi, tanya Teungku Raja, meunyoe pelanggaran HAM nyoe, mulai thon 90, hana ék tajangkau. Rab ban seluruh nanggroe Aceh na pelanggaran HAM. Di kon seumudah nyang awak nyoe peugah nyang pelanggaran HAM, kaya jok péng 2 juta, han sép ngon péng nyang pelanggaran HAM, meunyoe berlaku. Di Indonesia jih péng peugah keudroe, direkod keudroe péng. Teutamboh péng u Aceh yum 100 triliun. Jih peugah.